Las buenas relaciones de Estados Unidos y Marruecos nunca han sido secreto. Mientras España mira de reojo los movimientos marroquíes, especialmente tras sus planes en Centroeuropa, todo apunta a una inversión importante de Marruecos que mejorará notablemente su poder militar en los próximos años. A la ya existente buena sintonía con los Estados Unidos se suma el restablecimiento de las relaciones diplomáticas con Israel y la aparición de varios programas de venta de armas activos y ya aprobados. Los más recientes consistentes en la venta de drones Predator con capacidad de ataque y un lote de varios modelos de misiles. Pero todavía hay más. A finales del año 2019, la Defense Security Cooperation Agency, la Agencia de Cooperación para la Seguridad de la Defensa, anunció que el Departamento de Estado de Estados Unidos había aprobado una venta de 36 helicópteros A-64E Apache y todo el equipamiento necesario a Marruecos, por una cantidad de $4.250 millones. La venta propuesta mejorará la capacidad de Marruecos para hacer frente a las amenazas actuales y futuras y mejorará la interoperabilidad con las fuerzas estadounidenses y otras fuerzas aliadas, declaró la Defense Security Cooperation Agency. Marruecos utilizará la capacidad mejorada para fortalecer su defensa nacional y brindar apoyo aéreo cercano a sus fuerzas. Marruecos no tendrá ninguna dificultad para integrar el Apache a sus fuerzas armadas. Un poco más de 6 meses después, en junio del 2020, se anunció oficialmente la compra, cerrando el acuerdo preliminar en 24 helicópteros por la cantidad de dinero acordada. El acuerdo al que han llegado ambas partes recoge esas 24 aeronaves con la opción de adquirir en el futuro otras 12, para completar con el permiso de las 36. El Apache es uno de los helicópteros de guerra más avanzados del mundo y la versión que recibirá Marruecos próximamente lo aún más. Se trata del Boeing A-64E, esta última letra indica que es el último de todos los modelos desarrollados por la compañía aeroespacial, con sistemas modernizados en los campos de las comunicaciones, navegación, sensores y armamentísticas, entre los que destacan un sistema modernizado de adquisición de objetivos capaz de recabar información esencial de guerra en cualquier escenario, sin importar si se está volando de día o por la noche. También los motores a los que tendrá acceso Marruecos son más modernos que los usados por las anteriores versiones de Apache. Los General Electric T-700 son uno de los estándar de la aviación de helicópteros y se pueden encontrar en otras plataformas como los clásicos Black Hawk o los NH-90, este último es el último modelo que ha recibido el Ejército del Aire y se ensambla en Albacete. Otra de las especificaciones más importantes del A-64E es que se ha renovado la electrónica para incluir soporte para controlar drones y otros vehículos aéreos no tripulados. El resto de especificaciones se completan con un techo de vuelo de 6.000 metros, casi 300 km por hora de velocidad máxima y un peso máximo alrededor de las 10 toneladas. Este es otro paso adelante en nuestra larga asociación con el Reino de Marruecos, declaró Jeff Sokey, vicepresidente de Ventas y Marketing Globales de la División de Defensa, Espacio y Seguridad de Boeing. La demanda mundial de Apache está creciendo y estamos orgullosos de ofrecer esta capacidad, la mejor en su clase a Marruecos. De esta forma, el país del norte de África se suma a otros como Egipto, Arabia Saudí, Emiratos, Reino Unido, Holanda, Israel o la propia Estados Unidos, entre otros. Lo último que se ha conocido acerca del programa de adquisición de helicópteros Apache es que Marruecos estaba a punto de mandar a sus pilotos a Estados Unidos para su entrenamiento. Esta noticia data de finales de diciembre del pasado año 2020, lo que nos da una pista sobre la llegada de las primeras unidades en algún momento de este 2021. El homólogo español, algunos países europeos, a través del consorcio Eurocopter, tienen la alternativa perfecta al Apache. El X-665 Tigre. Un helicóptero de ataque cuyo comienzo de desarrollo se llevó a cabo en los años 80, teniendo el primer vuelo en 1991 y su puesta de largo en servicio en 2003. Su diseño contempló varios modelos especialmente pensados para algunos tipos de misiones. De esta manera nos encontramos con las versiones HAD, helicóptero de ataque y destrucción, y HAP, helicóptero de apoyo y protección, a los que hay que sumar otro par de modelos de los que España no tiene ninguna unidad. Del HAD España cuenta con 18 unidades encuadradas dentro del Ejército de Tierra a las que hay que sumar otras 6 unidades del HAP. Las 24 aeronaves totales corresponden con el número que ha adquirido Marruecos en esta primera tanda con la reserva de poder hacerse con otros 12 más. Lo último que se ha dado a conocer acerca de los helicópteros es que las 6 unidades HAP que servían en la FAMED se darán de baja y se emplearán para recambios de las otras 18 unidades HAD, quedándose la flota española en unos escasísimos 12 helicópteros de ataque. Un tercio de las intenciones primigenias de España de adquirir 36 unidades.
En lo relativo a especificaciones técnicas, los Tigre españoles están prácticamente a la par que los Apache, con una velocidad máxima en torno a 300 km por hora, un techo de vuelo de 4.000 metros y un peso máximo entre 6.100 y 6.600 kilos, dependiendo del modelo. Donde sí existen varias diferencias es en el apartado tecnológico, pues los Tigre del Ejército del Aire y los del Ejército de Tierra no cuentan con lo necesario para el control de drones, aunque sí equipan sistemas de adquisición de objetivos y otros dedicados a contramedidas electrónicas.